Capek bikin voice over manual yang harus ngulang-ulang terus. Sekarang, tinggal paste the script. Pilih jenis suara, atur nada sama kecepatan, dan AI langsung jadiin voice over dalam hitungan detik. Cocok buat konten jualan, tutorial, narasi, sampai storytelling. Suara tetap enak didengar dan rapi. Mau yang satset biar upload lebih cepat? Pakai AI bikin suara.